Цыфӕнды паддзахады экономикӕйы цӕджындзтӕй иу у хъӕууон хӕдзарад. Цас хъомысджындӕр уа, уыйбӕрц цӕрджыты ӕрвылбоны цард ӕдыхстдӕр ӕмӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Ӕхсӕнад та рӕзты фӕндагыл ӕнтыстджынӕй цӕудзӕн. Цалдӕр азы размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сфидар кодтой промышленносты алы къабӕзты куыст фӕхуыздӕр кӕныны уынаффӕ. Уыимӕ хъуамӕ лӕмбынӕг цӕстдард цӕуа продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ. Уӕлдай ӕргом та аздӕхтой хъӕуон хӕдзарадмӕ. Ӕххӕст кодтой алыхуызон программӕтӕ, ӕххуыс кодтой гранттӕй ӕмӕ ӕндӕр фӕрӕзтӕй. Нӕ къухы цы бафтыд? Хъӕуон хӕдзарад сырӕзт ӕви нӕ, ӕмӕ ныры экономикон уавӕрты фӕлхасгӕнджыты хи хойрагӕй нӕ бон бафсадын у? Ууыл ныхас кӕндзыстӕм а изӕр. Ӕмӕ иугӕр бынӕттон продукцийыл дзурдзыстӕм, уӕд уал уын ӕй рагацау схъӕр кӕндзыстӕм. Абон нӕ программӕ адих кодтам цалдӕр хайыл ӕмӕ алы хайы дӕр ныхас кӕндзыстӕм хицӕн къабазыл. Фыццаджыдӕр та ныхас ракӕндзыстӕм кӕсагдарыны куыстыл. Абон не студийы уазджытӕ сты Къадзаты Игорь, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг, ӕмӕ Хъӕлыцты Сергей, ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад Арлан Фисы кусӕг. Ӕрдӕбонӕй гыццыл раздӕр фӕбӕрӕг кодтон, фыццаг хай ныхас кӕндзыстӕм кӕсагдарыны куыстыл, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг фарста дӕумӕ уыдзӕн, Сергей. Ныры дуджы ацы къабаз хӕрзӕрӕджы фӕзынди. Уӕвгӕ кодтам уыцы куыст нӕ, фӕлӕ афтӕ парахат республикӕйы нӕ уыди. Афтӕмӕй та не ппӕт дӕр зонӕм, специалисттӕ фӕбӕрӕг кодтой, ӕрдзон уавӕртӕ дӕр хорз сты, дон дӕр бӕзгӕ у кӕсаджы куыст кӕнынӕн. Афтӕ ӕвӕстиатӕй цӕмӕ февнӕлдтам сӕрмагондӕй кӕсаджы куыст кӕнынмӕ? Ну, махмӕ дзӕбӕх дон, кӕдзос дон раги адтӕй, ма си берӕ дон си адтӕй. Раздӕр ба совет, советон рӕстӕги ба кӕсгӕ кодтонцӕ, ма кӕд ести аразтонцӕ, уӕд уӕйӕ кӕнунмӕ нӕ аразтонцӕ. Е адтӕй бюджеттӕй, зӕгъгӕ, че кӕнуйнаг адтӕй, мӕнӕ Каспийский море еуордӕмӕ. Нур ачи рӕстӕги ба уже адӕн лӕдӕрунцӕ, ечи кӕдзос донӕй рауадзун гъӕуй кӕсалги гъуддаг. Ма мах дӕр кӕсалги гъуддаг цуппар анзи кӕнӕн, наук предприятий, наук заводтӕй. Ма ачи бонмӕ ке аразӕн, е дуккаг бунати лӕууй. Мӕнӕ чи анз фӕййевгъудӕй, ечи анзи ӕхсӕзсӕди тонни рауагътан, фӕххастан кӕсалгӕ. Ну, ӕнцон Ӕмӕ фылдӕр цавӕр кӕсаджы куыст кӕнут, Сергей? Денджызон кӕсаджы хуызтӕ уадзут ӕви цӕугӕдӕтты? На, цӕугӕдонӕй, саудонӕй кӕй, ӕрмӕст мӕнӕ еугӕфгай, уруссагау икра, кӕсалги еугӕф, е ласт фӕууй Америкӕй, Франций, Испаний, еуурдигӕй. Мах ӕй ӕлхӕнӕн Санкт-Петербурги, но ечи фирма, е ба ӕлхӕнуй ечи Америкӕй. Ома, ныртӕккӕ ныры экономикон уавӕртӕ, афтӕ нӕ загътай, ӕлхӕдтам ӕй фӕсарӕнты. Ныр сараздзыстут мадзӕлттӕ, цӕмӕй цух ма уат? Ну, махӕн уой туххӕй косун кӕсалгӕ хӕссун ӕнцон гъуддаг нӕй. Еугурей дӕр беретӕ уотӕ ӕнгъӕлунцӕ, мӕнӕ рауадзӕн ма ходӕги раздзӕй, ма баддзӕн ма сӕмӕ кӕсӕн. Уотӕ нӕй. Уой исхӕссунмӕ берӕ чидӕртӕ схарз кӕнун гъӕуй. Удта мӕнӕ Айгӕфдӕр дзӕбӕх куд уа, дон кӕдзос куд уа, ӕгӕр тӕвдӕ куд ма, уазал куд ма уа, ӕнӕнез кӕсалгӕ куд уа, ечи хабӕрттӕ ечи хабӕрттӕмӕ кӕсун гъӕуй алли бон дӕр. Удта кайбӕл косуй, етӕ дӕр гъуама зонунцӕ ечи хабӕрттӕ. Мах кӕсалгӕ ӕрӕги кадӕр балхӕдта, ма денгизмӕ фӕлласта, ма фӕддес кодтан, денгизи рауагътонцӕ, Садоктӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ ауӕхӕн сеткӕтӕ. Еуордӕмӕ рауагътонцӕ ӕма мах кӕсалгӕ хъӕбӕр хуарз ирӕзуй денгизи дӕр. Ома уайтагъддӕр фӕцахуыр и, нӕ? Да, о. Уый хорз у. Игорь, ты куыд министрады специалист зонынӕй бирӕ къабӕзтыл дӕ цӕст дарыс ӕмӕ дын ӕнӕзонгӕ не сты уавӕртӕ. Ныртӕккӕ фӕстӕдӕр Сергейы афӕрсдзыстӕм, фӕлӕ куыд министрады кусӕг, сымах цӕмӕй ӕххуыс кӕнут, йӕ зӕгъӕм, кӕсагдарыны хӕдзарӕдтӕм ӕмӕ цы хъуаг ӕййафынц? Ӕртӕккӕ куы зӕгъон кӕсаджы куысты, уӕд кӕсаджы куыст Ирыстоны цӕуы тынг дзӕбӕх. Мӕнӕ ӕппӕты хуыздӕр чи кусы Ирыстоны кӕсаджы куыст, уыдонӕй мӕнӕ Сергей, ме мбал, ме рдхорд, абон дзуры, ӕмӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕртӕккӕ Астраханы ис институт. Уыцы институтӕн мах, Ирыстон, заказ скодтам проект, цӕмӕй нын нӕ дӕттӕ цыдӕриддӕр нӕм ис, иууылдӕр сбӕлвырд кӕной ӕмӕ банымайой, цас дзы зайын кӕнын кӕсаг, уый. Ома ахӕм доны чи цӕры, цӕугӕдӕтты цур цӕугӕдӕтты дӕр, цадты дӕр. Мӕнӕ бон у ӕрмӕст форель. Абон Ирыстоны 30 000 тоннӕйы рӕзын кӕнын афӕдзмӕ. Цӕмӕй йӕм барӕм, Карели абон кӕны 24 000 тоннӕйы афӕдзмӕ. Уырыссагау зӕгъӕм 30 тысяч тонн в год, уый у абсолютный рекорд по России. Уырыссагау куы зӕгъӕм, уӕд. Ӕмӕ ныртӕккӕ уыцы программӕ чи у, уый Сергей хорз зоны, уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр сты Мӕскуыйы экспертизӕ кӕй хонынц, уым кӕнынц сӕ экспертизӕ, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ дӕттӕ, нӕ терчтӕ иууылдӕр, мӕнӕ нӕм зӕххы бынӕй цы суадӕттӕ цӕуы, уазал дон кӕм и, Уыдонимӕ банымадтой ӕмӕ нӕ бон у еуйбӕрц кӕсаг кӕнын. Ныртӕккӕ кӕнӕм рауайын афӕдзӕй-афӕдзмӕ иу 5000 тонны кӕны ныртӕккӕ дӕр Ирыстон фондз мӕрдӕг. Афтӕ уайы нӕ хабӕрттӕ. Нӕ бон фӕфылдӕр кӕнын у? Нӕ бон фӕфылдӕр кӕнын у уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ 30 тысяч тонмӕ нӕ. Ӕмӕ дӕ уӕдӕ афӕрсон. 5000 тонны кӕнӕм ӕртӕккӕ, цӕмӕй нӕ телевизортӕ ӕмбарой. Нӕ, Сергей, афтӕ. Фӕлӕ нӕ бон та у 30. 30 тонны. 30 000 тонны. Мин. Уымӕй уӕлдай. Ӕмӕ афтӕ нӕ рауайдзӕн, йе зӕгъӕм, йӕ рӕстӕджы зӕххытӕ уарын куы райдыдтой, уӕд сыл адӕм хӕлоф кӕнын райдыдтой, фӕлӕ хойраг уыйбӕрц нӕ фӕфылдӕр, нӕ? Ну, Нӕмыг ӕмӕ мыггаджы кой кӕнӕм. Фӕфылдӕр, о, фӕлӕ уый мах куыд ӕнхъӕл уыдыстӕм, афтӕ уыйбӕрц нӕ. Зӕххытӕн сӕ кӕцыдӕр хай уӕддӕр заууаты уыдысты, нӕ ничи куыста семӕ. Мӕ ныхас ӕндӕр у. Афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ ныр адӕм ныггуылф кӕндзысты кӕсаджы куыст кӕнынмӕ, ныффидар уыдзысты цӕугӕдӕттыл, ӕмӕ дзы нӕдӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕ нал баззайдзӕн, нӕдӕр ирхӕфсӕн бынӕттӕ, нӕдӕр хи найынӕн. Афтӕ нӕ рауайдзӕн? Бузныг дӕ фарста. Зӕгъ, Сергей, дӕ хорзӕхӕй. Хатир корун, ече фарст ка, и адтӕй мӕнӕ на глава совещание кодта, ма ин загътон, еу гъуддаг си ес. Мӕнӕ дууӕ заводти хӕстӕг куд ма уонцӕ, фиццаг уой. Ма на парламенти гъуама райсонцӕ унаффӕ, унаффӕ рауадзонцӕ. Ӕртӕ, еу ӕртӕ километри се хсӕнӕй куд уа, кенӕ ба нӕ рауайдзӕй. Удта еу гъуддаг дӕр ма си ес. Ечи мӕнӕ ӕртин мини тоннитӕ нимадӕнцӕ ӕрмӕст мӕнӕ равнинный, мӕнӕ тумбул дикай зӕнхитӕ кӕми фал хонхи донӕй дӕр, хонхи. Ма хонхи бабӕй берӕ дон си ес. Ма уолӕфунмӕ, е уый та е ба уже махӕй аразгӕй, кедр загъдау, уой ма кӕсун гъӕуй, кӕми уолӕфун бунат, кӕми завод ивӕрун, кӕми чи. Экологон домӕнтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц? Экология, экологийы тыххӕй экология ма кӕсун гъӕуй алли заводти. Ма си нур прокуратура кӕй хъӕбӕр лӕмбунӕг кӕсуй. Ома не ппӕт дӕр хъуыды кӕнӕм уыцы цаутӕ, нӕ? Цавӕрдӕр аиппытӕ кӕм рабӕрӕг и, домӕнтӕ кӕй не ххӕст кодтой, зӕхх кӕм ахордта, зӕххы уӕлцъар, доны ма афтӕ тедта. Кӕсалги гъуддаг ка аразуй, уомӕн ӕхецӕн дӕр хуӕздӕр ӕй, кӕдзосдон ку уа, кӕдзосдон. Ӕрмӕст ӕ фӕсте цумурдон гъӕуама ма уадза идарддӕр. А фӕстедӕр ма си уӕхӕн косӕг си ес, е дӕр кӕсалги куст кӕнуй, ма куд ма фесӕфа, уой Нӕ уазджытӕм се ппӕтӕн дӕр. Закъонмӕ гӕсгӕ бахатыр кӕнут иу ныхас ма дзы зӕгъон ӕз дӕр. Закъонмӕ гӕсгӕ та, мӕнӕ куыд зӕгъы Сергей, афтӕ сыгъдӕг дон ӕм ӕрбацыдис, цӕмӕй йӕм барӕм родниковая вода. Бар у тынг сыгъдӕг дон. Сыгъдӕгдӕр нӕ вӕййы ӕрдзы ахӕм. Ма уыцы кӕсаг уым цӕры доны. Мӕ Сергей цӕй кой кӕны, йӕ фӕстӕ кӕдӕм ӕй акалынц, дарддӕр цӕугӕ нӕ кӕны дон, уый дӕр хъуамӕ сыгъдӕг уа. Ӕмӕ цӕмӕ зӕгъы Сергей 3 километр? 3 километрмӕ дон йӕхӕдӕг йӕхи сыгъдӕг кӕны. Фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ та дзы хъуамӕ уа очистной сооружениетӕ хуыйнынц. Ӕмӕ сты? Ӕмӕ сӕ аразынц, ӕртӕккӕ закъон обязывает это делать алы заводы фӕстӕ дӕр. Уый экологийы тыххӕй йӕ зӕгъын. Ма прокуратура дӕр штраф кӕны уый тыххӕй. Иугӕр мӕнӕ закъоны домӕнты дзурын райдыдтам, уӕд мӕнӕ мӕ къухы ис федералон закъон хъӕуынхӕдзарадон продукцийы тыххӕй ӕмӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕныны. Уый мӕнӕ импортозамещение кӕй хонӕм уырыссагау, уый фӕлгӕт кӕй рауагътой, уый. Ӕмӕ дзы иу домӕн ис, сӕйраг бирӕты чи тыхсын кӕны. Айразмӕ ма демӕ дӕр ныхас кодтам, ома экологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, сыгъдӕг продукт кӕй хонӕм, ууыл хъуамӕ уа бӕлвырд нысаниуӕг. Нӕ? Йе ркӕсаджы кой куы кӕнӕм, уӕд мӕ уазджытӕм абон се ппӕтмӕ дӕр уыцы фарста уыдзӕн. Дыууӕ. Фыццаджыдӕр, мӕнӕ уырыссагау генно-модифицированный продукт кӕй хонӕм, ГМО, уыдон нӕй пайда кӕнут? Ну, Мӕнӕ мӕ кӕсаг цӕмӕй тагъд рӕза. Дзуапп ратдзынӕн, Сергей. Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ ГМО кӕй хонынц, уымӕй пайда кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ ӕз Кӕнӕ та хӕрзгыццыл мур. Нӕ, нӕ, нӕй дзы пайда кӕнӕн, нӕй дзы пайда кӕнӕн. Ӕмӕ ӕз зонын, уыцы закъон Уӕрӕсейы уагъд ӕрцыдис, ӕмӕ ГМО кӕй хонынц, уый у адӕмӕн зиан. Зиан. Ӕмӕ йын нӕй пайда кӕнӕн уыцы ГМО-йӕ. Уый тыххӕй Сергей дӕр ӕмӕ ма йе мкусджытӕ дӕр хӕстӕгдӕр нӕ уадзынц уыцы ГМО чи у. Сымах дӕр уый хъахъхъӕнут уыцы хъуыддаг? Ӕнӕмӕнгӕй уый нӕ куыст у махӕн хъӕууон хӕдзарады министрадӕн. Уый стӕй мӕнӕ Сергей куыд зӕгъа, афтӕ прокуратурӕ дӕр, иннӕ службӕтӕ дӕр, иууылдӕр алчидӕр куыд ӕмбӕлы, фӕнды мӕ нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕгъын, цӕмӕй сӕ зӕрдӕ ма хсайа уыцы хабӕрттӕм. Уый тыххӕй мӕ кусынц нӕхи адӕм, Уӕрӕсейы адӕм, Ирыстоны адӕм, ӕмӕ махӕн не ппӕты дӕр фӕнды, цӕмӕй нӕ адӕм уой ӕнӕниз ӕмӕ дзӕбӕх. Ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕхицӕн зиан. Мӕхецӕн дӕр хуыздӕрӕй ГМО куд ма уа, незтӕ куд ма уа кӕсалгӕн, цӕй туххӕй мах кӕсалгӕ, махӕй кӕсалгӕй хуыздӕр си нӕййе. Мӕнӕ Карелий ку искодтонцӕ, Армений чи е Севан, зӕгъгӕ, етӕ лӕгъуздӕр ӕнцӕ. Ма мах ачи бон гъуди кӕнӕн, сагъӕс кӕнӕн, мӕнӕ бренд кӕй фӕххонунцӕ, ечи бренд куд, куд рауайа, куд скӕнӕн, рыба сети, уомӕй хуыздӕр кӕсалгӕ си нӕййе. Ома уый дзурӕг уыдзӕн йӕ хӕрзхъӕддзинадыл. Кӕдзосдони ирӕзуй, ма ин дзӕбӕх хуруйнаг дӕттӕ, дзӕбӕх. Ӕрмӕст мӕнӕ нур ачи рӕстӕггай фӕззиндӕрӕй, цӕй туххӕй, мӕнӕ ечи санкцити туххӕй. Ма мах сагъӕс кӕнӕн дуйердигӕй. Фиццаг, мах есӕн мӕнӕ адӕни хуздӕр хуруйнаг, кӕсалги хуруйнаг, биомар, зӕгъгӕ. Уоми алли идиши ес элементтӕ, ӕндӕртӕ, алчидӕр си ес. Ма уомӕй дзӕбӕх ирӕзуй. Е ба Данийи ластӕй. Ма Дания нур нӕма нечи ма зонун, мах нӕ зонун, исонбон чи уодзӕй, куд сӕ бауадздзӕнцӕ ӕрветун, нӕ бауадздзӕнцӕ, уой нӕ зонун. Фиццаг уой. Дуккаг, е аргъмӕ гӕсгӕ. Мӕ фарста Махӕн чи хуарз кӕнӕн кӕсалги хӕссунмӕ, уомӕй 60 процентти е хуруйнагӕй. Ма Ӕргътӕ ирӕзунцӕ, ма уотемӕй ба нӕ аргъ дӕр, нӕ кӕсалги аргъ дӕр уой фӕсте фӕффулдӕр уодзӕй. Адӕммӕ ба лӕгъуздӕр ӕй. Ӕма нур уӕ кӕсаг цӕмӕй хӕссут, уой цы хомаг бынӕттон у ӕви искӕцӕй ӕрбаласут? Ласунцӕ фиццаг Санкт-Петербургмӕ, Данийи ласунцӕ. Уордигӕй ба нӕхуӕдӕг ӕлхӕнӕн. Ӕма нур та санкцитӕ ку ныффидар уой, уӕд та кӕцӕй ласдзыстут? Кӕнӕ фӕнд кӕнут? Уобӕл дӕр сагъӕс кӕнӕн. Ну, Хуцауӕн табу, куд фӕззӕгъунцӕ, Хуцау хуарзӕй, ести уӕхӕн мӕнӕ Армений, зӕгъгӕ, ӕндӕрӕй кӕбӕл нӕ санкци кӕбӕл нӕ кӕнунцӕ. Ма е уымӕй дӕр ӕвӕджи уымӕй ӕлхӕнджиан. Хорз. Цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм, уый разӕй уал мӕ фӕнды, цӕмӕй аныхас кӕнӕм фӕлхасгӕнджыты барты хъахъхъӕнӕг управленийы кусджытимӕ, кусджытӕй иуимӕ. Йемӕ аныхас кӕндзыстӕм, стӕй ма дарддӕр фарстатӕ кӕрӕдзийы ивынц ӕмӕ уӕд дарддӕр дзурдзыстӕм. Алло. Алло. Здравствуйте. Добрый вечер. Рады вас видеть, Алла. И хотелось бы спросить, я так думаю, вы понимаете предмет нашего разговора, мы и заранее вам его сообщали. И теперь хочется узнать мнение ваше, как эксперта, как главного специалиста Роспотребнадзора. Скажите, пожалуйста, в каких сферах сельскохозяйственных отраслей Северной Осетии встречаются, если таковые есть, нарушения по использованию ГМО? Ну, я вас обрадую, что не встречаются. Нету, да? А, нету, да. Значит, с целью контроля содержания генно-модифицированной продукции управлением Роспотребнадзора, ну, по нашему поручению, мы отправляем продукцию в лабораторию. Так, в частности, в прошлом году было исследовано 114 образцов пищевой продукции на содержание ГМО. Исследования проводятся на наличие и на количественное содержание. Вот обнаружения таковых не было. Вот. Также законом определяется, ну, если в случае вдруг превышения или в части нарушения, законодательством определены статьи, нарушения которых мы вменяем. А как часто происходят проверки образцов? Во всей нашей деятельности, плановой, внеплановой, плановой всегда. Внеплановая, как правило, бывает по какому-то вопросу, ну, как бы внеплановая проверка. Ситуации, да? По ситуации, да. Ну, касательно в части вот сегодняшней темы не встречалось. Таких обращений не было. Это радует. Это радует. А если мы будем сравнивать местную продукцию, да, и качество работы местных производителей с привозной продукцией, вот в привозной есть какие-то факты, когда мы можем засомневаться на наличии ГМО в них? Нету. Тоже При проверках нет. Мы отбираем и отечественную продукцию, и импортную продукцию. Не было случаев. Даже я могу сказать, последние, вот если брать, ну, лет 10 даже не было. Что касается, вы говорите, местных производителей, на территории республики не производится продукция, содержащая ГМО. Вся продукция, которая, вернее, производители, которые производят генно-модифицированную продукцию, они заносятся в реестр, получают документ под названием «Государственная регистрация», который выдает Москва, выдает ее на основании протоколов, протоколов, да? Испытаний, да. То есть вид деятельности лицензируется. То есть мы можем быть уверены, что... в открытом доступе. То есть мы можем быть уверены, что на прилавках наших рынков, магазинов, торговых центров отсутствует продукция сельскохозяйственная с содержанием ГМО? Вот не зарегистрировано Роспотребнадзором. Мы не можем подтвердить протоколом. Сказать, да, есть, мы вам не докажем. Ну, то есть на сегодняшний день по итогам ваших проверок таких фактов не выявлено? Факты не зарегистрированы, нет. Хорошо, это радует. Будем Такого надеяться, не было. что и в дальнейшем, особенно наши местные производители будут по-прежнему нас радовать, а привозная продукция будет соответствовать нашим ожиданиям. Спасибо вам большое. Да, есть такое. Спасибо вам большое и успехов в пожалуйста. вашей работе. Спасибо. Игорь ӕмӕ Сергей, агайдӕр ӕхсызгон у, нӕ уыцы ГМО-тӕ нӕм кӕй нӕ хӕццӕ кӕнынц, уый. Фӕлӕ ма мӕм ис иу фиппаинаг. Ӕртӕккӕ байхъусдзыстӕм горӕты цӕрджытӕм. Ӕмӕ уый фӕстӕ Сергей фылдӕр дӕумӕ уыдзӕн тынг ахсджиаг дзуапп. Фарста раст, Сергей, фарста. Табуаси. Горӕты цӕрджытӕм радтам ахӕм фарста, ома куы ацӕут базармӕ кӕнӕ базарадон центртӕм, кӕнӕ дуканитӕм, уӕд фылдӕр уӕ цӕст кӕй продукцийыл ӕрхӕцы, бынӕттон ӕви ӕрласӕггаг? Ӕмӕ уал цыбырӕй Игорь уымӕн дзуапп раттӕд. Ныртӕккӕ фӕлхасгӕнджытӕ фылдӕр цӕмӕй ӕфсадӕм, бынӕттон продукцийӕ ӕви ӕрласӕггаг? Ныртӕккӕ куы зӕгъӕм, нӕ бынӕттон продукци чи у, нӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ кефир. сметана, Ӕхсыры продукци. Ӕхсыры продукци. Уый мӕнӕ нӕ передача куы райдыдтам, ӕмӕ радзырдтай фыццаг гранты кой дӕр ракодтай. Начинающий фермер, семейная ферма, коопераци чи аразы, уыдонӕн та Ахӕмтӕ дӕр нӕм уыдзӕн? Ахӕмтӕ дӕр нӕм ис ныртӕккӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон дӕттынц ӕртӕккӕ хӕрзхъӕд ӕхсыр. Зӕгъӕм, мӕнӕ Абайты Аланы продукци. Нӕхимӕ кӕй иуылдӕр ӕй зонынц, йӕ уыцы продукци у сыгъдӕг, нӕ дзы гымой, нӕ ницы, сыгъдӕг ӕхсырӕй конд продукци у. Уӕртӕ Битарты Алик деликаты зонут. Деликаты, уый дӕр сӕ кӕны. Ома егъау куыстуӕттӕ Уыдон дзӕбӕх кусынц. Зындӕр куыст у. Ӕцӕг продукцийӕ куы кусай, ӕцӕг дзидзайӕ, ӕцӕг ӕхсырӕй, уӕд уым ӕппынӕдзух, мӕнӕ Сергей куыд загъта, ӕппынӕдзухдӕр дзы кусын хъӕуы. Мӕ ахӕм кусджытӕй, уыцы кусджытӕ мӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ консервтӕ кӕй хонынц, нӕ, дзидзайы кӕй кӕнынц, тушенкӕтӕ, уыдон дӕр сты сыгъдӕг дзидзайӕ конд, хӕрзхъӕд дзидзайӕ. Мӕ мӕ фӕнды нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, цӕмӕй сабыр уой, мацӕмӕй тӕрсой, нӕхимӕ ис уыцы продукци иууылдӕр. Ома, ӕртӕккӕ нӕ республикӕйы правительство чи у, уыдон кӕсынц ссад кӕм ссынц, уыцы предприятитӕм нӕ республикӕйы дзул кӕм кӕнынц, уый цӕмӕй дзул фаг уа, уыдоныл куыст цӕуы. Ӕхсыр. Ӕхсыры хабӕрттыл куыст цӕуы, кӕсагыл, дзидза. Ома республикӕйы цы куыст кӕнынц, ӕппӕт уыцы къабӕзтӕм, нӕ? Нӕхимӕ ис уыцы продукци, мӕ нӕхӕдӕг дӕр афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕппынӕдзух кӕмӕдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, нӕхӕдӕг кусӕм. Ома Хуыцау Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон фаг нын нӕ вӕййы уыцы хабар. Уымӕн ӕмӕ нырма ныр лӕууӕм кӕцыдӕр хъуыддӕгтӕ. Кӕцыдӕр хъуыддӕгтӕ ма йӕ рахӕцыдыстӕм размӕ. Зӕгъӕм, фӕткъуыйы хабар куы райсӕм, уӕд нӕ фӕткъуыйы куыстгӕнджытӕ, зӕгъӕм, дӕлӕрхонкӕйы станицӕ, зонут ӕй уый. Дыргътыл гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, Игорь, кӕд бар дӕттыс, уӕд нӕ? Ӕрдӕбон загътай, ӕхсыр, дзидза, уый дӕр гыццыл фӕстӕдӕр, фӕлӕ иугӕр тӕккӕ нӕ фарсмӕ кӕсаджы куыст кӕны. Мӕ хъуыды фӕуон. Цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын, афтид нӕ республикӕйы кой нӕ кӕнын ӕз. Мах стӕм нӕ дынджыр Уӕрӕсейы иу гыццыл хай. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, мӕнӕ кӕд дзурӕм, санкцитӕ нын Запад кӕны, Америкӕ кӕны. Ну, цы у санкци, цыдӕр товартӕ нын нӕ дӕттынц, афтӕ нӕу? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, куыд зӕхкусӕг адӕймаг, куыд хъӕууон хӕдзарады министрады кусӕг адӕймаг, нӕхимӕ ӕууӕндын хъӕуы нӕхи адӕмыл, нӕхи зӕххытыл, нӕхи доныл, нӕхи кӕсаг кусджытыл, цӕмӕй сарӕхсдзысты ӕмӕ цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, ноджы тыхджындӕрӕй кусын райдайдзысты. Уый тыххӕй ын ис алы уавӕртӕ дӕр. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы куы райсӕм, ӕрӕджы Мӕскуыйы уыдтӕн съезды, Акоры съезды, ӕмӕ дзы ис ахӕм академик кӕсын, депутат Государственной Думы, председатель Аграрного комитета Государственной Думы. Ӕмӕ цӕмӕй ӕмбарӕм, 22 40 гектары 1000 гектар, миллион гектара Уӕрӕсе нӕ кусынц. Цӕмӕй ӕмбарӕм, 40 миллионов гектаров не обрабатывается, заросли лесом. Краснодар ӕппӕты дынджырдӕр регион у, зӕхх куыст чи кӕны, уый. Ма дзы ис 3 миллионмӕ 700 гектара. То есть 3 миллиона 700 тысяч гектаров всего. А не обрабатывается 40 миллионов. Представляти кӕнун цас гӕнӕнтӕй дарддӕр. Еу гъуддаг дӕр ма си ес. Мӕнӕ тынг бирӕ хабӕрттӕ. Рафарстай, мӕнӕ туканмӕ ку бацӕуай ӕма ку ркӕсай, вот ами аразунцӕ ӕви ескӕмӕ. Ами еугур продукттӕ аразун не нгъезуй. Игорь, Игорь куд зӕгъуй, чи аразӕн, уой, уой кӕсун гъӕуй ластӕй нӕхеуон. Оно ба берӕ гъуддӕгтӕ си ес, макаронтӕ, берӕ, берӕ хабӕрттӕ и так далее, и так далее. Мах ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕхи кой кӕнӕм. Мӕнӕ чи аразӕн, уомӕ ма кӕсун гъӕуй, куд аразӕн. Ӕма уӕд ис ма нын фадат ногӕй бакӕсынмӕ мӕнӕ цӕрджыты ӕрфарстмӕ, ӕмӕ кӕддӕра уыдон та цы зӕгъдзысты, нӕ мах сӕ нӕ зонӕм, сӕмбӕлдыстӕм, афарстам сӕ. Фылдӕр кӕй продукцийыл ӕмбӕлынц? Нӕхи ӕви кӕй рластам, ахӕмыл? Иумӕ сӕм бакӕсӕм. Уымӕ гӕсгӕ Ирыстоны продукттӕ тынгдӕр цыма байдыдтой ӕлхӕнын дӕр ӕмӕ адджындӕр сты ӕмӕ сӕ конд дӕр хуыздӕр у. Нӕхи продукт, ну, фенын в основном цы ӕхсыр, дзул, там, мука какая-нибудь. Арӕхдӕр фенын ӕндӕр продукци, фӕлӕ ирыстойнаг продукци дӕр куы фенин, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй балхӕнин. Зынтӕй, тынг зынтӕй бавдыстам алцыдӕр. Цалынмӕ нӕ санкцитӕ не сисой, тынг зын Дӕр кӕцӕйдӕрты ласт продукци. Ӕндӕр продукци. Ирыстойнаг знагӕй? Мало. Гыццыл. Искӕцы. Ага. Невнимательно смотрю. Искӕцы. Виза, хсыры продукци. Республикӕйы йӕ бон алцыдӕр кӕны. Алцыдӕр. Фылдӕр зарубежный импорт. Сӕ хъуыдытӕ адих сты, ӕмӕ уӕддӕр цӕрджыты кӕцыдӕр хай фылдӕр уыны тӕрхӕджытыл искӕцӕй кӕй ӕрбаластой, ахӕм продукци. Ӕмӕ уый иу хъуыддаг нӕ, ууыл ма ӕртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ нӕ загътон, алы уазӕгмӕ дӕр уыдзӕн дыууӕ фарстайы. ГМО-йы тыххӕй ӕмӕ ӕргъты тыххӕй. Иугӕр нӕ хъомыс фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, иугӕр продукци фылдӕр уадзӕм, уӕд арӕх афтӕ цӕмӕн рауайы, ӕмӕ ӕрласгӕ продукци вӕййы асламдӕр? Ер зӕгъӕм, кӕсаг. Ер кӕсаг, ну, уый размӕ загътон, мӕнӕ цӕмӕй харз кӕнӕн кӕсалгӕ, ече харзы ӕхсай процентте и кӕсалги хуруйнаг. Ма ачи бон мӕнӕ чи анз фӕйевгъудӕй, уӕд бафистан 100 ма ӕртин соми еу килограмм, еу килограмм схӕссунмӕ кӕсалги. Расагъӕс кӕнӕ. Уӕйтӕ цасӕй кӕнут? Ма нуртӕкки 470. 470. Иу хатт ма, цӕмӕй йӕ схӕссат, уый тыххӕй уӕ бахъуыди... Еу килограмм. Еу кило. О, еу кило схӕссунмӕ бафстан мӕнӕ хоруйнагӕн, хоруйнагӕн. А е раги адтӕй, нур ба куд уодзӕй, уой нӕ зонӕн. Уӕдӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, кӕсаджы аргъ цӕмӕй аразгӕ у, нӕ? Кусджыты мызд, коммуналон хӕрдзтӕ, донӕн хӕрдзтӕ, экологон домӕнтӕ. Ӕмӕ йе рдӕумӕ гӕсгӕ, йе зӕгъӕм, дӕ кӕсаджы хӕдзарады нӕ кусыс, хуымӕтӕг адӕймаг, ныр бацыдтӕ базармӕ, фӕнды дӕ кӕсаг балхӕнын. Дӕ мыздмӕ гӕсгӕ, арӕх ӕлхӕндзынӕ кӕсаг? Ну, уой размӕ, нур дӕр ма адӕн цӕунцӕ ма махӕй ӕлхӕнунцӕ цӕйтхуй, махӕн асландӕрӕй. Базари хъазардӕрӕй ма еу-еу хатт дес кӕнунцӕ, сумахӕн ечи архай дӕттут? Да, гъо, дӕттӕн. Ды арӕх ӕлхӕнис уӕддӕр? Ӕлхӕнун. Ӕлхӕныс? Уый хорз у. Фӕлӕ уӕддӕр мӕн фӕнды, цӕмӕй Игоры загъдау, куыстуӕттӕ кӕной фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ фылдӕр куы уа, уӕд аргъ асламдӕр кӕны, экономикӕйы домӕнтӕ хуымӕтӕг сты. Фӕнды мӕ, цӕмӕй куыстуӕттӕ кӕной фылдӕр, цӕмӕй продукци фылдӕр уадзат, уыимӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фӕндоны хуызы, цӕмӕй алыхуызон уа, нӕ? Чидӕр стӕгимӕ кӕсаг уарзы, чидӕр ӕнӕстӕгӕй уарзы, чи гыццыл, чи стыр ӕмӕ афтӕ даргъдӕр, дарддӕр. Ома, йӕ рӕстӕджы кӕсӕгты номхыгъд дӕр бирӕ уыди, нӕ? Балер кӕсаг дӕр, кӕф дӕр, уырыссагау сӕ зӕгъдзынӕн, белый амур дӕр, сазан дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Йе зӕгъӕм, ныртӕккӕ сымах бон фӕлхасгӕнджыты цӕмӕй барӕвдауын у? Ӕрмӕст форель. Ӕрмӕстдӕр уал форель. Ӕрмӕст форель. Фӕнд кӕнут фӕуӕрӕхдӕр кӕнын? Наа, нӕма. Ӕрмӕстдӕр. Мӕнӕ ечи форели гъуддаг вот фӕххуыздӕр кӕнджан, уӕдта уый фӕсте расагъӕс кӕн осетри туххӕй. Емӕ уын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй уӕ продукци фылдӕр кӕна, цӕмӕй фылдӕр уой кӕнат иннӕ регионтӕм, республикӕйы бюджетмӕ фылдӕр хъалонтӕ фидат, ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн кӕсаг кӕна асламдӕр ӕмӕ дзы алкӕй бон дӕр уа саходӕн. Махӕн дӕр уой фӕндуй. Ма уобӕл архайджан мах дӕр. Бузныг. Уӕ куысты ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Мах та ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм фылдӕр продукцимӕ. Бузныг. Бузныг. Ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ныхас кӕндзыстӕм маргъдарыны къабазыл. Ӕрдӕбонон гыццыл раздӕр зӕрдӕ бавӕрдтон, ома маргъдарынады къабазы кой кӕндзыстӕм, фӕлӕ ныхас раст нӕ рауад. Уӕ зӕрдӕ уын балхӕндзыстӕм ӕрыскъӕф ӕмӕ ӕндӕр адджинӕгтӕй. Не студимӕ та суазӕг кодтой Марымхъуаты Иринӕ, фермерон хӕдзарад Ир-Прогресс-ы хицӕуттӕй иу, ӕмӕ Рубайты Вадим, фермерон хӕдзарад Ир-Прогресс-ы хицӕуттӕй иу. Алы бон ныгас нӕм цӕут. Гыццыл раздӕр Къадзаты Игоры бацамыдтон, уый абон программӕйы дӕргъы уыдзӕн нӕ уазӕг ӕмӕ куыд эксперт, кӕнӕ дзуапп дӕтдзӕн, кӕнӕ хатдзӕгтӕ кӕндзӕн, кӕнӕ та цавӕрдӕр фарстытӕн дзуапп дӕтдзӕн. Вадим ӕмӕ Иринӕ, сымах фылдӕр кӕнут зӕххы куыст. Ахӕм фарста. Ӕрдӕбон кӕсӕгты кой кодтам, уый дӕр зӕххимӕ баст у, фӕлӕ гыццыл ӕндӕрхуызон. Зӕххимӕ куыст зын у ӕмӕ фылдӕр уӕхи кӕцы куыстыты фӕлварут? Цӕм? Зӕххы куыст зын у, фӕлӕ это очень. Благодарный труд. Пайда дзы бирӕ ис, нӕ? Бирӕ пайда дзы. Зӕхх бузныг зӕгъы. О, а мӕнӕ куыддӕриддӕр ӕм дӕхӕдӕг кӕсай, афтӕ дын фӕстӕмӕ зӕгъдзӕн. Фӕлӕ иугӕр зын у, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй зӕххыл кусай, уымӕн авналӕнтӕ хъӕуы, уымӕн фӕрӕзтӕ хъӕуы, уымӕн цавӕрдӕр ӕххуыс хъӕуы. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй нырма сымах ӕрӕджы райдыдтат уыцы куыст кӕнын. Цал азы кӕнут? Ӕртыккаг аз. Ӕртыккаг аз. Хӕрзӕрӕджы, нӕ? Цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлы ӕрыгон, афтӕ уӕ схонӕм зӕхкусӕг? Кусӕг нӕй. Йе рхъӕуы мидӕг кусӕм ӕмӕ хуымӕлӕджы кусӕм. Ӕмӕ хуымӕлӕгмӕ куы рбацыдыстӕм, уӕд афтӕ ӕнхъӕлдтам, ӕмӕ кусӕг уыдзӕн. Фӕлӕ-иу горӕты дӕр баххуырстам, нӕй кусӕг. А со всем остальным справляемся. Ома сӕйраг йе ргом цӕст фӕдарын цӕмӕй хъӕуы, уый специалисттӕ нӕ фаг кӕны, нӕ? Кусӕг адӕм нӕ фаг кӕны. Специалисттӕ нӕхӕдӕг дӕр стӕм ӕмӕ технологимӕ кусӕм. Кусгӕ чи кӕна, ахӕм адӕм. Архайгӕ чи кӕна быдыры, зӕххимӕ. Ӕмӕ сӕ аххос кӕнын, цӕуын комын цӕуын. Мызд гыццыл у ӕви зивӕг Мызд кӕнынц гыццыл нӕу. Махмӕ цы мызд вӕййы, алкӕй дӕр куы бафӕрсой, махӕй фылдӕр ничи фиды. Кӕд сусӕг нӕ, уӕд ма схъӕр кӕн. Йӕ зӕгъӕм, хуымӕтӕг кусӕг цас райсдзӕн? Хуымӕтӕг... Быдыры кусын кӕй хъӕуа? Быдыры кусӕг 1200, Бонмӕ. шестичасовой рабочий день, бригадир 1500. Цӕй куыст кӕнут, Вадим? Клубника ныссагъди теплицӕты. Мӕ фарон ныссагътам 2 гектары теплицӕттӕй. Мӕ ӕрдӕр ацы аз хъавӕм мӕнӕ уалдзӕджы ныссадзӕм иу иу 30 гектар нӕ фӕнды халсарӕнтӕ. Цавӕртӕ? Джитъритӕ, помидортӕ, помидортӕ, настӕ, ома афӕдзы алы афон дӕр цӕмӕй бӕркад исат, уый тыххӕй? О, о, мӕнӕ, ну, мӕнӕ импорт игуцыл вот заменить чуть импорт, и потому что этого мало в России. Ӕрдӕбон, кӕд программӕмӕ кастыстут ӕнхъӕлмӕгӕсгӕйӕ, уӕд нӕ горӕты цӕрджыты бафарстам, арӕхдӕр цавӕр продукциимӕ ӕмбӕлут, зӕгъгӕ, ӕмӕ йе зӕгъӕм, уӕ хъуыдытӕ хицӕн кӕнынц. Сергей загъта, фаг кӕнӕм, ӕххӕссӕм, сымах та афтӕ зӕгъут нӕ Ӕви сымах фылдӕр халсарты кой кӕнут? Халсарты кой. О, кӕдо. Фарон, фарон клубника нӕм куы уыди, уӕд нӕ фаг кодта ӕппындӕр. Чи нӕ базыдта, фондз бонмӕ сын предзаказ уыди, афтӕ куыстам. Мӕ дыууӕ точкӕйы Беслӕны баххуыс кодтой, ӕмӕ уым уыдысты. Мӕ горӕтӕй дӕр ма Беслӕнмӕ ссыдысты иу адӕм балхӕнынмӕ. Мӕ уый фӕстӕ дыууӕ гектар дӕр ма ныссагътам. Радтой уын зӕххытӕ, нӕ? Ома зӕххытӕ хъуаг не стут? Зӕххъуаг не стӕм ӕмӕ Фраеву Сослану хочу сказать спасибо большое, а также главе нашего села Салбиеву Артуру. Они нам очень помогли, да. Игорь, фарста дӕумӕ. Ер мӕнӕ ӕрыгӕттӕ сты нырма, ома зӕххыл чи кусы, уыцы кармӕ гӕсгӕ. О, ӕрыскъӕфы кой скодтам, ӕмӕ уыцы гагадыргъ чи нӕ уарзы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг стӕм ссарӕн у. Ӕмӕ мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр ивгъуыд сӕрдыл зӕрдыл куы дарӕм, уӕд аслам схонӕн нӕй ӕрыскъӕфы аргъ. Адӕмы фӕнды кусын, ис сын фӕзуӕттӕ, фӕнды сӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, аргъ дӕлӕмӕ цӕуыннӕ цӕуы. Ӕрдӕбон дӕр уыцы фарста радтай, кӕсаджы чи куыст кӕны, уыдонмӕ дӕр загътам, ӕртӕккӕ нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕн нӕ адӕмӕн дзурӕм, Ӕртӕккӕ та Урскъӕфы кой кӕнӕм, зӕххы куыстӕй кой кӕнӕм, уырыссагау ӕй куы дзурӕм, уӕд закрытый грунт, зӕгъгӕ, хоны афтӕ. Ӕмӕ мӕ цы зӕгъын, цы хъуыды мӕм ӕрцыдис ӕмӕ мӕ цы фӕнды зӕгъын. Кӕсут ма, куыд уайы. Раздӕр уыдис, нӕ бӕстӕйы куы райсӕм, хистӕр поколение зынаргъ телевизормӕ кӕстӕй зонынц, уӕд уыди плановый экономикӕ хуындис. Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ Цӕдисы дӕр. Абон нӕм ис рыночная экономикӕ. А? Вот. Афтӕ у ӕви нӕу? Не ппӕт дӕр разы стӕм. Не ппӕт дӕр разы стӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ куы райсӕм зӕхкусджыты, уӕд мӕнӕ ацы лӕппуты ӕмӕ чызджыты аххос нӕу, аргъ бынмӕ кӕй нӕ хауы, уый, зынаргъ кӕй кӕны, уый, уый тыххӕй мӕ цӕмӕй кусгӕ чи кӕны, нӕ телевизормӕ кӕстӕр ӕмбарынц, зӕххы куыст дӕр карчы куыст дӕр, цыфӕнды куыст дӕр, уым хъӕуы расход кӕнын. Бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ дзы ис. Мӕ уыцы хабӕрттӕ та сты тынг зынаргъ. Уӕлӕмӕ цӕуынц, дӕлӕмӕ цӕуынц, куыддӕртӕ. вӕййы, газы хабӕрттӕ зонут уӕхӕдӕг куыд у, ток хабӕрттӕ зынаргъ кӕнынц. Мӕм цавӕр хъуыды цӕуы мӕ сӕрызондмӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыдзӕнис дарддӕр, дарддӕры цард. Цыдӕр симбиозмӕ кӕй хонынц, плановый экономикӕмӕ дӕр паддзахадон ӕмӕ рыночный экономикӕйы баиу кӕнын хъӕуы. Баиу баиу уыдзысты ӕндӕр хуызы дарддӕр кӕнӕн. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, республикӕйы хӕстгонд куы цыди фермерты ӕрбангом кӕнын кооперативтӕм, уый йӕхи хорзӕй равдыста уыцы программӕ. Сымах дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм къорд стут. Хъавут ӕрмӕстдӕр, нӕ? Ис кооперативтӕ, производственный кооператив кӕй хонӕм, уый, фӕлӕ ма ис потребкооперация. Ныртӕккӕ мӕ тынг фӕнды хъӕууон хӕдзарады министрады, цӕмӕй нӕ цӕстӕнгас тынгдӕр раздахӕм кооперацимӕ. Уый тыххӕй ма коопераци куы скӕнӕм, зӕгъӕм, Китай афтӕ кусы, Европӕ афтӕ кусы, сӕ хуыздӕр кусджытӕ, сӕ продукци хуыздӕр кӕм и, уый. Уый цы у потребкоопераци? Уый афмӕнӕй цы, зӕгъӕм, иу предприяти. Мӕ афтӕ зӕгъӕм, сӕ иууылдӕр рудӕм баиу кӕнӕм. Фӕлӕ мӕнӕ иннӕ предприяти, мӕнӕ ацы предприятимӕ се хсӕн хъуамӕ уа взаимодействие, ӕнгом баст хъуамӕ уой. Мӕ уый та у системӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Уӕрӕсе уыцы ӕртӕккӕ закъон кӕй куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе уыцы системӕ аразын райдыдта. Системӕ арӕзт куы рцӕуа, уӕд мӕнӕ дӕ фарстайӕн дӕр дзуапп ратдзыстӕм. Аргъ раст дзурыс. Экономикӕ раст куы куса республикӕйы дӕр ма Уӕрӕсейы дӕр, уӕд хъуамӕ аргъ мӕнмӕ гӕсгӕ афтид уӕлӕмӕ ма цӕуа, фӕлӕ хаугӕ дӕр кӕна дӕлӕмӕ. Афтӕ нӕу? Афтӕ у. Уый у индикатор, экономикӕйы индикатор. Хорз кусы экономикӕ ӕви ӕвзӕр? Ма бахатыр кӕн. Адӕмы адӕмӕй се ппӕт дӕр уынынц уыцы индикатор кӕцырдӕм цӕуы, дӕхӕдӕг ӕй куы зӕгъыс. Йӕ бындур та уый мидӕг у, ӕмӕ нӕ саразын хъӕуы потребкоопераци. Стӕй уӕд паддзахад фылдӕр ӕххуыс кӕндзӕн, Стӕй нӕ хъӕуы, мӕнӕ куыд загътай, уӕртӕ ма бакӕсут ӕртӕккӕ дӕр нӕ къамты нӕ тӕрхӕджытӕ уынӕм. Нӕ тӕрхӕджытӕ уынӕм ӕмӕ дзы цас продукци. Ау, ам куыд нӕ хъӕуы элементы плановой экономики, то есть цавӕр позицитӕ хъӕуы, цас хъӕуы, афтид рынокы барӕй куы бауадзӕм, уӕд ӕм кӕсӕм, бынтон афтӕ дӕр нӕу. Йер куы рхъуыды кӕнӕм, 34 азы размӕ паддзахад куыд куыста, дӕхӕдӕг ӕй загътай, системӕ, нӕ? Ӕмӕ нӕ республикӕйы куыстуӕттыл уӕды рӕстӕджы куы афӕлгӕсӕм, уӕд цы бафиппайӕн ис, цы продукци уагътам, уымӕн нӕхӕдӕг дӕр и фӕстӕ хос ардтам. Кӕнӕ дзы консервтӕ кодтам, кӕнӕ йӕ хус кодтам, кӕнӕ дзы адджинӕгтӕ кодтам. Цы баззад пъланмӕ гӕсгӕ, уыдон та ма-иу иннӕ рӕттӕм арвыстам. Ныртӕккӕ республикӕйы уыцы гӕнӕнтӕ ис, цӕмӕй цалдӕр фарстайы лыг кӕнӕм, уӕд нӕ уый куысты бынӕттӕ дӕр фӕзындзӕн, ног куыстуат куы фӕзына, уӕд ӕргътӕ дӕр ахӕй дӕр дӕлӕмӕ цӕудзысты, стӕй уӕд адӕмӕн сӕ сомбон лӕмӕгъ нӕ уыдзӕн, ӕууӕнддзысты цӕуылдӕр ӕмӕ сӕ фидӕн фидардӕр уыдзӕн. Иттӕг раст уый тыххӕй хъӕуы уыцы системӕ. Ома ныртӕккӕ республикӕ уыцы фӕндагыл цӕуы? Уӕрӕсе цӕуы уыцы фӕндагыл, республикӕ дӕр. Ӕрӕджы Сергей Меняйло дӕр загъта, ома нӕ хъӕуы сбӕрӕг кӕнын, цавӕр къабӕзты тыхджындӕр стӕм, нӕ, нӕ бон фылдӕр продукт уадзын кӕм у, нӕхи цӕмӕй фӕдарын у нӕ бон. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, сымах куыстуаты кой куы кӕнӕм, уӕд уӕ бон республикӕйы фӕлхасгӕнджыты цал процентыл ӕххӕссын у? Ерманок фӕзӕгъынц, базарады ёсы бынат ахсын ӕмӕ мӕ бон у уал проценты уадзын. Адӕм, адӕм куы уаид ӕххуысгӕнджытӕ, ӕхцайы кой нӕ кӕны ныртӕккӕ, фӕлӕ мӕнӕ адӕм кусын кӕй фӕнды ӕмӕ кӕмӕн бафидай ӕмӕ дын бакусдзӕни, ну, процентов 25-30 мы бы, мы бы смогли, да. С поддержкой, да, мы бы смогли. Цал тонны рымбырд кодтат ацы ӕзӕрыскъӕф? Дӕс. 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 Ӕмӕ фаг нӕ уыди, Уыдон теплицӕты мидӕг цы уыди, уыдон. Ӕмӕ фаг нӕ уыди. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цӕмӕй сымах куыстуат сырӕза, нӕ мӕ нырдӕбон куыд ныхас кодтам системӕ, зӕгъгӕ. Сымах уадзут гагадыргъ. Гагадыргъ та тагъд сӕфы. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, уӕ бон у, цӕмӕй уӕ продукци ма сӕфа, ӕмӕ йӕ Кӕй ӕппарут, уый къаддӕр кӕна? Нӕ ӕппарӕм. Ис нӕм хус дӕр ма йӕ кӕнӕм. Хусӕй кӕнӕм алы дыргъӕй. Клубника ӕмӕ ӕндӕр дыргътӕ иуылдӕр хус кӕнынц. Цавӕр гагадыргътӕ ма уадзут? Уадзгӕ нӕ кӕнӕм, хус кӕнӕм. Уӕхи продукт ӕви ӕлхӕнгӕ? Свой продукт мы закупаем и делаем сухофрукты. Йӕ зӕгъӕм, цы балхӕнут? Цӕмӕй хус дыргътӕ? Кӕрдо, алцыдӕр. Ома нӕхӕдӕг ӕй хус кӕнӕм. Фарста ахӕм. Нӕхи дыргъдӕттӕ фӕфылдӕр сты, Игорь, нӕ? Фӕстаг азты дыргъдӕттӕ дзӕвгар фӕфылдӕр сты, тыллӕг дӕр уӕдӕ бӕркадджын рауайы. Ер зӕгъӕм, цӕуынӕй саразӕн ахӕм симбиоз, куыд ӕй загътай, афтӕ. Ис адӕм хус дыргътӕ чи кӕны. Махмӕ ис дыргътӕ чи уадзы, ахӕм куыстуат. Цы пайдадӕр у дыргътӕ ауӕй кӕнын ӕви сӕ раттын нӕхи куыстуатмӕ ӕмӕ сӕ бахус кӕной ӕмӕ та ногӕй уӕд базарад кӕнӕм? Куыд пайдадӕр у республикӕйӕн ӕмӕ паддзахадӕн? Дӕ специалист хуыздӕр зоныс уый. Мэр, кӕс-ма, куыд цӕуы рӕстӕг. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уыцы хабар дӕр. Да? Дыргътӕ ӕмбырд кӕнӕн, нӕ? Дыргътӕ, уый переработка хуыйны уже, зӕгъӕм, вот, ну, в такой, такой форме, да? Дыргътӕ переработка кӕнут, афтӕ нӕ? Афтӕ уай. Ма уый та кӕдфӕнды дӕр у пайдадӕр, хуыздӕр. Цы рзайын кӕнай, нахтор уа, уырыскъӕф уа, смородина, цыфӕнды уӕд. Переработкӕ куы скӕнай, нӕ, уӕд йӕ аргъ фылдӕр кӕны. Адӕмӕн дӕр пайдадӕр у. Ме уартӕ афтӕ ӕрдӕбон куыд уыдыдтам, нывтӕм гӕсгӕ, дуканимӕ дӕр раттай, ме уже адӕм ӕрбацыдысты ме лхӕнынц. Ӕмбарынц нӕхи у, зӕгъгӕ. Ме зонынц, нӕхи у, йӕ срок дӕр фылдӕр кӕны, хуыздӕр дӕр кӕны, йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр хуыздӕр кӕны. Мӕ зӕуыл дзурын, йӕ уыцы системӕ Уӕрӕсейы мидӕг кӕнгӕ у, потребкоопераци чи хуыйны, уый. Ӕмӕ уӕд ӕргътӕ уӕлӕмӕ нӕ лидздзысты. Уый тыххӕй ма рыночный экономикӕ куы уа, уӕд дзы хъуамӕ уа ӕнӕмӕнгӕй потребкоопераци. Кӕннод ӕргътӕ лидзгӕ кӕнынц. Алчи хибарӕй йӕ куыст кӕны уымӕн ӕмӕ, нӕ? Федеральная антимонопольная служба, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ куыст кӕны иттӕг хорз кусынц. Фӕлӕ бӕлвырдӕй Ермана дыргъдӕтты кой куы кӕнӕм, уӕд ис, чи сыл бакуса, ахӕм куыстуат. Дыргъдӕтты кой куы кӕнӕм, уӕд ӕртӕккӕ, зӕгъӕм, Ирыстоны цӕрджыты куы райсӕм, мӕнӕ мӕнӕ Ӕрхонкӕйы, Црауы, Елхотты, зонутӕй тынг размӕ цӕуынц дыргъдӕттӕ. Ӕмӕ иу адӕймагӕн афӕдзмӕ йӕ нормӕ у 75 килограммов. Нӕ? Цыппӕрдӕсӕм азы, 2014 азы махмӕ уыди 80 килограммы нӕхи дыргъдӕттӕй фаг кодта нӕ адӕмӕн, алкӕмӕн дӕр. Нормӕ та у 75. 21 азы та уже скодта на Ирыстон 72 килограмма. То есть мы практически до нормы дошли. Ӕххӕст кӕнӕм. Ӕххӕстӕй кӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр пайда дӕр куыд у? Сӕ дыргътӕ цӕмӕй иннӕ рӕттӕм уӕй кӕной, ӕви мӕнӕ ӕмгуыстад саразой? Дыргъдон куы райсӕм, Цымыдисаг мӕм дыргъдон куы райсӕм куыстуатӕй афтӕ ӕвдисы. Зӕгъӕм, дыргъдӕттӕ куы райсӕм ӕмӕ сӕ тонын куы райдайынц уже, уӕд сразу уӕй нӕ цӕуынц. Ӕмӕ йӕ вӕййы, хъӕуы йӕ бахъахъхъӕнын кӕмдӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй та хъӕуы холодильниктӕ. Дыргъдӕт кӕм дарӕм ахӕмтӕ, Дыргъ, дыргъ... Уырыссагау фруктохранилище? Фруктохранилище, фӕлӕ сты холодильниктӕ. Уый тыххӕй ма дзы хъӕуы температурный режим соблюдать надо там. Понимаете? Ма зӕгъӕм, дӕлӕ Елхотты Дегуста ма ис 5000 тоннӕн. Кӕм бахъахъхъӕной холодильниктӕ, ахӕм Архонкӕйы 20 000 тонны скодтой. Цырау дӕр скодтой, Владкӕйы скодтой, иу 5000 тонны кӕм кӕной. Ома афӕдзы дӕргъы цӕмӕй адӕмы ӕфсадӕм хъӕуы. Цӕмӕй афтӕ нӕу, мӕ мӕнӕ ӕртыдтой, зӕгъӕм, иу тонн ме сразу бахордтой. Бамбӕрстам. Нӕ цӕуы. Ме хъӕуы бахъахъхъӕнын. Куы йӕ бахъахъхъӕнай, уӕд та хъӕуы переработкӕ скӕнын. Ӕмӕ йӕ уыцы уровеньмӕ нӕма ссыдыстӕм. Хъахъхъӕнынӕй райдыдтам дыргъдон, ӕвӕрынӕй нӕ бон у дыргътӕ. Фӕлӕ дарддӕр цӕмӕй ну, соктӕ скӕной, ӕндӕр хабӕрттӕ, уый тыххӕй та хъӕуы линитӕ сӕвӕрын, производственные линитӕ. Это мощное предприятие. Ӕмӕ ды куыд министрады кусӕг, ӕвӕццӕгӕн, уый хуыздӕр зоныс, иу цал азмӕ ахӕццӕ уыдзӕн уыцы программӕ, цӕмӕй ма переработкӕ кӕй хонӕм, уый нӕхимӕ кӕнӕм? Мӕнӕ цы куыстуӕтты ранымадтон, уыдон ӕртӕккӕ дӕр цӕттӕ сты. Хъӕуы сӕ паддзахады ӕххуыс ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕмӕ сараздзысты. Уый ӕхсызгон у. Мӕ цӕст ма цӕуыл ӕрхӕцыд, ивгъуыд азы бӕрӕггӕнӕнтӕм куы кӕсӕм, уӕд агропромышленнон комплексы экспорты нормӕ сӕххӕст кодтой 160%. О, афтӕ. Уый сымах министрад хъусын кӕны. Фӕлӕ Ерманы фӕткъуыты дӕнцӕгыл бынӕттон цӕрджыты хи продукцийӕ бафсадыны процент та цас у? Алы къабӕзты. Куы йӕ радзырдтон, дыргътӕй куы райсӕм, уӕд ӕй практически 100% скодтам. Сыххӕст кодтам. Сыххӕст ӕй кодтам. Ер нӕ цуры не сты, фӕлӕ ер зӕгъӕм, дзидза ӕхсырӕй хъуаг не стӕм, нӕ ӕхсыры продукцийӕ. Ер гага дыргътӕй та. Хорӕй дӕр нӕ. Нахтор, нахтор ӕртӕккӕ цӕмӕй йӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕмбарой, мӕ зоной. Зӕгъӕм, нӕхъӕн зӕххы къори куы райсӕм, уӕддӕр Уӕрӕсе стӕм лидертӕ, ӕртӕккӕ по производству зерновых, зернобобовых. Уӕлдайдӕр нартхор, нӕ? Уӕлдайдӕр нартхор. Ис ахӕм предприятитӕ ӕмӕ иу гектарӕй дӕс тоннӕй уӕлӕмӕ исынц, 12 тонны, дӕс тонны. Афтӕ кӕй райсгӕ та аст тонны Йӕ иннӕ продукттӕй та? Уӕддӕр ӕртӕккӕ адӕм гыццыл тас сты уӕддӕр, нӕ дунейы цы цаутӕ цӕуы, уыдон. Махӕй загътам, о, республикӕйы цӕрджыты фаг кӕндзӕн. дӕр фаги карк. Мӕнӕ ӕртӕккӕ абон нӕм уыди дыууӕ совещани, уӕдӕй радзурон нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министр Патрушев Уый скодта видеоконференци, уый фӕстӕ та йӕ хӕдивӕг дыууӕ сахат фӕстӕ цыппар сахаты фӕцыдысты ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл дӕр зылдысты, ома ну, в режиме видеоконференции, куыд зӕгъӕм, афтӕ. Ӕмӕ суанг цас сӕ хъӕуы соляркӕ, бензин, мыггаг. Уый мӕнӕ уалдзыгон куыстытӕм цӕттӕгӕнгӕ, нӕ? Йӕхӕдӕг министр фыццаг хатт федтон афтӕ, цӕмӕй ӕнӕхъӕн паддзахад кӕмӕ кӕсынц, уыцы министр рацӕуа ӕмӕ зӕгъа, ам ацы хъӕумӕ кӕм хъӕуы ххуыс, зӕгъгӕ, кӕм кредиттӕй хъӕуы ххуыс абон ныртӕккӕ нӕ фермерты, цӕмӕй балхӕной удобренитӕ ӕмӕ иннӕ хабӕрттӕ. Уыдон, уыдонмӕ дӕр йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта ӕмӕ уыцы фарстатыл дӕр дзырдта. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ загътай, кӕд экспорты процент фылдӕр у, уӕд бынӕттон цӕрджыты ӕфсадыны процент цас у? Афтӕ ӕмткӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ома нӕхӕдӕг нӕхи продукцийӕ кӕнӕм, ну, уыцы цифрӕ куыд уайы, какая-то усредненная получится цифра. Афтӕ рӕстӕмбис Ну, я думаю, где-то процентов 75 нам ис. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ афарстон? Нӕ бон у кӕнын. О, Ерманы экспортыл куы дзурӕм дарддӕр, уӕд Цӕгат Ирыстон иннӕ рӕттӕм цы ласы? Мӕнӕу, хор, адджинӕгтӕ, карз нозт ӕмӕ адджын дӕттӕ. дыргътӕ, о, уыдон дӕр. Ӕмӕ сӕ фылдӕр Ирыстонмӕ та цы рбаласӕм? Йе зӕгъӕм, цавӕр гыццыл къуылымпы кӕнӕ ӕххӕст цавӕр продукттӕй ӕмӕ хойрӕгтӕй не стӕм? Уый ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕстӕр сӕхӕдӕг дӕр федтой. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, нӕ дуканиты иууылдӕр алцыдӕр. Ома ӕртӕккӕ рыночный экономикӕ у. Ӕмӕ Мах иу дӕттӕм, ласгӕ та иннӕ рбакӕнӕм. Иннӕ цыдӕртӕ ӕрбаласынц кӕнӕ ӕртӕккӕ сын афтӕ нӕй. Мӕнӕ кӕй загътон, плановый экономикӕ кӕй кой кодтон, ме цы фарстатӕ дӕттыс, уыдон уыцы экономикӕ хауынц. Ам та рынок у. Ӕмӕ зӕгъӕм, Мӕскуыйы, условно зӕгъӕм, Мӕскуыйы цыдӕр кефиртӕ скодтой ӕмӕ сын у абон сӕ Ирыстонмӕ ӕрбаласынмӕ сӕ дуканиты ауӕй кӕнын кӕнынц. Уый дӕр раст у. Ома, махӕн цыдӕр хуыздӕр уай, фӕлӕ ма нӕ фӕнды иннӕтӕй дӕр ацаходын. Нӕ? Мӕнӕ ма мӕ зӕгъын фӕнды, мӕнӕ ацы аз нӕхӕдӕг скодтам ахӕм программӕ, ну, в связи с санкциями, всем остальным. Баныхас кодтам ӕмӕ загътам, Ирыстон алкӕмӕн дӕр ис зӕхх йӕ цӕхӕрадоны мидӕг. Мӕ помидорӕй, житрийӕ ӕмӕ болгарский перецӕй рассада дзӕбӕх аргъӕй. Алчидӕр алкӕмӕн дӕр йӕ бонӕй куыд балхӕнын уа, ацы азӕй мах кӕнӕм. Мӕ кӕй хъӕудзӕни, ӕрбацӕудзӕн заказ. О, рассада кӕнӕм ӕмӕ Уый тынг ӕхсызгон. Чтобы кто не может купить, чтобы они могли дома вырастить. И рассада будет по очень доступной цене. Хотя материал закупочный, он уже Ӕмӕ уӕхимӕ искуы бынат ис, кӕм сӕ балхӕнӕн ис, ӕви сымахмӕ районмӕ ӕрбацӕуын хъӕудзӕн? Кӕнӕ ӕрбацӕуӕм, кӕнӕ кӕд стыр заказау доставкӕ дӕр уыдзӕни. Вадим алцыдӕр бакодта ӕмӕ уыцы рассада кӕм кӕм кӕной, уый дӕр ис. Ӕрхъуыдыджын адӕмы цӕрӕнбон бирӕ Вадим, ӕрдӕбон Игорь дӕр уалдзыгон куыстыты кой скодта, афтӕ уал уӕлӕнгай. Ӕмӕ мӕнӕ тагъд рӕстӕджы ралӕудзӕн хуымгӕнӕны мӕй, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр цавӕрдӕр хуымтӕ кӕндзыстут. Ацы азмӕ та цы нысан кӕнут ӕрыскъӕфӕй дарддӕр? Хъуамӕ ныссадзӕм, куыд загътон, мӕнӕ Дыргътӕ халса, дыргътӕ, джитъритӕ, помидортӕ. О, джитъритӕ, помидортӕ. Ну, нӕхи овощтӕ куыд уа, афтӕ. Ӕмӕ нӕ зӕрдыйы ныссадзын дӕр, мӕнӕ голубикӕ дӕр ныссадзӕм, зӕгъӕм. О, дзӕбӕх бынӕттӕ дзы и махмӕ. Уый ныртӕккӕ парахат у, адӕм ӕм се ргом аздӕхтой. Ну, Хӕрзадмӕ пайда. Парахат никуы вӕййы ахӕм. Ну, такой ягоды ее не всегда бывает много. Ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъын, адӕм ӕм се ргом аздӕхтой ӕмӕ бирӕты хъӕуы. Бирӕты хъӕуы. Она востребована. Ӕмӕ зындарӕн у. Ахӕм гага уымӕ ахӕм парахат никуы вӕййы. Йӕхӕдӕг ома къузи стыр нӕ вӕййы. Не, къузитӕ дӕр, фӕлӕ куыдӕй зӕгъон. Бирӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй парахат уа. О, кӕрӕдзийы нӕ бамбӕрстам уӕдӕ. Ӕртӕккӕ ма мӕ фӕнды ноджыдӕр иу фарстмӕ бакӕсын. Мӕнмӕ гӕсгӕ сымахӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн. Табуафси. Ӕз ӕлхӕнын мах нӕ бинонтӕ ӕлхӕнӕм ӕрмӕстдӕр Ирыстоны продукттӕ. Нӕхи у, цӕуылнӕ Нӕхи, естественно. Ирыстойнаг, конечно. Мӕнмӕ гӕсгӕ искӕцӕй куы рбаласынц продукци, уӕд хуыздӕр вӕййы. Накӕсын хъӕуы. Цы мӕ хъӕуа именно в данный момент, что мне надо. Ну, нӕхион дзуар кадджындӕр у. Нӕхи хсыр райсин ныхас. Кӕсы хуыздӕр Наводящий вопрос какие-то мне дали, чтобы я подготовилась. Ну, Эфиры стӕм, Ирина. Цалынмӕ хъуыстам видеомӕ мӕ кастысты, нӕхи хсӕн дӕр рауади ныхас, ӕмӕ йӕ сымах дӕр бамбӕрстат, фылдӕр цавӕр балхӕнут продукци. Адӕмы фарстам ӕмӕ адӕм куы феной, ай нӕхи у, бынӕттон у, уӕд арӕхдӕр нӕхи лхӕнынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕрдӕбон сымах загътат, ома мах дыргътӕ, халсартӕ, кӕмдӕр халсартӕ хусдӕр кӕнӕм. Йе ӕрыскъӕфы кой бӕлвырдӕй куы кӕнӕм, уӕд ныртӕккӕ фӕсарӕйнаг ӕрӕджыты онг балхӕнӕн уыди фӕсарӕйнаг гага. Бынӕттон балхӕнӕн цӕуыннӕ ис йе рнӕхи? Уымӕн ӕмӕ фӕци? Нӕ, нӕ фӕци. Ӕнӕхъӕн афӕдз тох кодтам ӕмӕ газ бакӕной, зӕгъгӕ, мӕнӕ ацы аз бакӕндзысты ӕмӕ кусдзыстӕм зымӕгон дӕр. Уый тыххӕй махмӕ нӕ уыди. Ермайы куыд зӕгъон. Ӕмӕ кӕмӕй аразгӕ у уыцы хъуыддаг? Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбон загътай бузныг Сарӕзтой хъуыддаг, сарӕзтой цӕттӕ у газ сӕ хъуыдис мӕ бауагътой. Йе сӕ бон у ӕнӕхъӕн афӕдз кусын. Ома сезонный куыст кодтой, ныр та уый зӕгъын Ирина, ома нӕ бон у ӕнӕхъӕн афӕдз кусын. Ома ныр баууӕндӕн ис ууыл, ӕмӕ афӕдзы дӕргъы сымах куыстуат уӕй кӕндзӕн, кӕй ӕртыдтой, ахӕм гагадыргъ, нӕ? Уӕ бон уыдзӕн, уӕ хъомыстӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Йе рӕгътыл дзурӕм, ӕмӕ уӕд ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ноджыдӕр бакӕсӕм сюжетмӕ ӕмӕ адӕм ӕргъты тыххӕй цы зӕгъынц, уымӕ. Кӕрӕдзийы фӕдыл цӕудзысты уыцы дыууӕ хъуыддаджы. Ныры дуджы дуканиты тӕрхӕджытыл фенӕн ис алыхуызон дзаумӕттӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ. Уыимӕ куыд бынӕттон, афтӕ ӕндӕр регионтӕй кӕй ӕрбаластой, ахӕмтӕ. Ӕмӕ кӕд иуӕй-иутӕ тыхсынц санкциты тыххӕй хойраг хъуаг кӕй уыдзыстӕм, уымӕй, уӕд уый дызӕрдыггаг у. Фӕстаг азты нӕ бӕстӕйы ӕмӕ республикӕйы хицауад архайынц, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарад рӕза ӕмӕ парахат кӕна. Сӕйрагдӕр та, цӕмӕй цӕрджытӕ хъӕууонхӕдзарадон продукци хъуаг ма уой. Конд ӕрцыдысты мадзӕлттӕ, цӕмӕй иннӕ регионтӕй ласт продукци къаддӕр кӕна, уый тыххӕй. Уый къухы бафтыд грантты ӕмӕ ӕндӕр программӕты фӕрцы. Адӕм се ргом раздӕхтой зӕххы куыстмӕ, фермӕты ӕмӕ хи хӕдзарӕдты нымӕц фӕфылдӕр, бирӕтӕ сӕхи фӕлварынц кӕсаджы, гагадыргъты ӕмӕ ӕндӕр куыстыты. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕ нӕ республикӕйы кӕсаджы куыст кӕнынӕн хорз фадӕттӕ ис. Уымӕ гӕсгӕ 2025 азмӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц кӕсаджы куыст 30 хатты фӕфылдӕр кӕнын. Сусӕггаг нӕу нӕ республикӕйы зӕхх бӕркадджын кӕй у ӕмӕ дзы хӕрзад халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ кӕй зайы, уый. Уый зонгӕйӕ зӕхкусджытӕ архайынц хъӕрмуӕттӕ ӕмӕ дыргъдӕттӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Базарады домӕнтӕм гӕсгӕ та цас фылдӕр уой, уыйбӕрц продукцийы аргъ къаддӕр кӕндзӕн. Дзидза ӕмӕ ӕхсырӕй конд хойрӕгты аргъы кой куы кӕнӕм, уӕд дзы ӕндӕр домӕнтӕ ис. Цыхт, нӕлхӕ, ӕхсыр, дзидза цӕмӕй хӕрзад уой, уый тыххӕй фосӕн хъӕуы хӕрзхъӕд хор дӕттын. Надхор, цъата, хос аслам никуы уыдысты. Нырма сыл куы бафта, уӕд цымӕ бирӕтӕн сӕ къух амондзӕн фосдарыны куыст кӕнын. Бузныг Саулаты Дзерасӕйӕн, базонгӕ нӕ кодта, уӕвгӕ йӕ хъуыдытӕ дӕр ӕмӕ не студийы уазджытӕ чи сты, уыдоны хъуыдытӕ иухуызон сты. Уый та ууыл дзурӕг у, раст стӕм не ппӕт дӕр, нӕ? Ӕрдӕбон уӕ куы афарстон Маринӕ ӕмӕ Вадим, уӕ бон у бынӕттон цӕрджыты гагадыргътӕй ӕфсадын, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр нӕ загътат, уымӕн ӕмӕ ма фидӕнмӕ йӕ зӕгъӕм, хуымгӕнӕны мӕйы кой дӕр скодтон, фидӕнмӕ нысанты кой дӕр райдыдтам, Цӕмӕй у уӕ бон фӕлхасгӕнджыты барӕвдауын, Вадим? То есть, ну, ацы аз хъуамӕ ма скодтам грибницӕтӕ. Мӕ цы хъуамӕ ацы аз уже скусой. Цавӕр зокъотӕ зайын кӕндзыстут? Шампиньонтӕ. Шампиньонтӕ. Максимально, максимальные у нас камеры 20-тонные. Ма хъуамӕ ацы аз кусой ма рынокмӕ сыласдзысты. Дӕу зӕрдӕмӕ та цы цӕуы уӕ куысты, цӕмӕй барӕвдаудзыстут, барухс кӕндзыстут? Ӕрдӕбон загътай, гыццыл помидортӕ дӕр хус кӕнут ӕмӕ уыдон дӕр уӕй кӕндзыстут? Ӕви сӕ кӕнут? Уырыссагау зӕгъон. Гӕнӕн дын и? У нас по итальянской технологии есть под заказ вяленый помидор. Сейчас его покупают иногородние. То есть мы его готовим и продаем небольшими партиями. Ӕмӕ зынаргъ у, уымӕ гӕсгӕ уӕй кӕнут, иннӕтӕн ӕви Нет. Цӕмӕн афтӕ? Ахуырыл нӕма сты нӕ Пока, пока этой Дзӕгъӕл продукции... зӕгъыс афтӕ, Игорь. Пока Бирӕтӕ уарзынц. Мы промониторили рынок, и пока этой продукции мало в регионе. И мы, как начинающие в этом деле, и те, кто пробовал наш продукт, они его закупают. Вот. Ну, в будущем, при расширении, уже когда будет свой помидор, мы уже будем это делать и по доступной цене в республике. Так что... Фарста мӕм и зӕрдиагӕй ӕлхӕнынц уыцы вяленый помидор? О, фӕлӕ ӕртӕккӕ ӕнӕуи помидорӕн йӕ аргъ зынаргъ у, ӕртӕккӕ йӕ ӕлхӕнгӕ кӕнӕм нӕхӕдӕг. Фӕлӕ нӕхи куы уа, уӕд йӕ аргъ дӕр уыдзӕни гыццыл. Ӕмӕ уӕд сымах дӕр афӕрсон. Программӕйы фыццаг хайы ныхас кодтон ӕмӕ загътон, дыууӕ фарсты уыдзӕн алкӕмӕ дӕр. Сымахмӕ уӕ продукци тагъд рӕзы. Ӕрыскъӕф стыр у. Йӕ хъӕддаг ӕрыскъӕфмӕ куы кӕсай, уӕд се ппӕт дӕр ӕй зонӕм, нӕ? Кӕд гал ӕрыскъӕф у, уӕддӕр. ГМО-йӕ пайда кӕнут? Цӕй руаджы рауайынц ахӕм стыр бӕрӕггӕнӕнтӕ? Тыллӕгӕй дӕр ӕмӕ... Технологитӕ. Технология. Селекцион куыст, нӕ? Технология. Не только селекция, когда выводят вот родительские формы. Родительские, она. Селекция уйсу. Ног мыггаг рауадзынц. Ног, уый ӕндӕр куыст у. Технологи та куыдӕй зайын кӕнынц, уый технологи хуыйны. Цытӕ хъацӕнтӕ, ӕндӕр хабӕрттӕ, уый хуыйны технология выращивание. Химион буаргъӕдтӕ дзы бирӕ ис? Мӕнӕ цыдӕриддӕр адӕймагӕн йӕ хъӕуы адӕймагӕн клубникӕн дӕр уый хъӕуы. Мӕнӕ куыддӕриддӕр сывӕллӕттӕ сты, афтӕ афтӕ сӕм кӕсӕм. Адӕймаг Стӕй тӕргайгӕнаг у, Тӕргайгӕнагы хабар ын нӕ зонын, фӕлӕ йӕм куыддӕриддӕр дӕхӕдӕг кӕсай, ницы дын ратдзӕн. Иуӕй афтӕ фӕзӕгъынц, ӕрсӕрниаг. Фӕлӕ никӕмӕ ма ӕрзади. Махмӕ куыд рӕзы, никӕмӕ ма ӕрзади афтӕ. Бамбӕрстон. Афтӕ Гагадыргътӕ, ома сӕрды цӕмӕн хъӕлмӕ кӕсӕм нӕ тӕрхӕджытыл. Гагадыргътӕ, хус помидортӕм, зокъотӕм, цыма. Овощи. Халсартӕ дыргътӕ. Афӕдзы дӕргъы зайын кӕндзыстут ӕви нырма уал сезонмӕ гӕсгӕ? Сезонмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ тыгъд быдыры мидӕг сты, ӕмӕ пока сезонно. Уый дӕр уал уӕхи фӕлварут. Фӕлӕ клубника Клубника, да, она будет круглогодично. Игорь, ер хъӕуын хӕдзарадыл куы дзурӕм, уӕд ӕрдӕбон селекцион куысты тыххӕй дӕр хуымӕтӕджы не скодтон, уымӕн ӕмӕ йӕ рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны егъау куыст цыди мыггӕгтӕ, ног мыггӕгтӕ рауадзыны тыххӕй. Ӕмӕ ныр дӕр цӕуы, куыд ӕй зонӕм, уый фӕткъуыты куыст дӕр чидӕртӕ кӕнынц, дыргъты, фылдӕр картоф ӕмӕ нартхор, нӕ? Ёсы къабазы раззагдӕртӕ стӕм ӕви та ногӕй нӕхи фӕлварӕм? Уӕрӕсейы мидӕг? О, уымӕй уал райдайӕм. Уӕрӕсейы мидӕг, зӕгъӕм, мӕнӕ картоф куыст райсӕм, уӕд ӕртӕккӕ мӕнӕ Бавари чи у, нӕхи Бавари, Фатагра, уыдон мӕнӕ цыма зонгӕ кодтой, уый дӕр дзурӕг у, мӕ тынг дардмӕ кӕй кӕсынц йӕ хицауад Баварийӕн, уый. Скодтой лаборатори, Куы райсӕм афтид Уӕрӕсейы мидӕг нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн зӕххы мидӕг, къорийы, уӕд уыцы лаборатори у ӕппӕты хуыздӕртӕй иу. Ӕмӕ йӕ райсынц, мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй загътай, селекци кӕй хуыйны, клеткӕ микроскопы бын. Ме нвӕрынц пробиркӕйы, мӕ пробиркӕйы зайы, мӕ дзы рауайы клубень. Уый ӕмбарӕм, о, технологи зонӕм. Уый технологи нӕу, как раз ай у селекци. Ага. Ай селекция, технология. Фӕрӕдыдтӕн. Ай у селекция, Женя. Ме уыцы селекци кӕнын райдыдтой, уый цӕй тыххӕй дзурын афтӕ дардыл, уым бирӕ куысти дарддӕр, дарддӕр, дарддӕр. Ӕмӕ абон мыггаг, картофы мыггагӕй Ирыстон, уымӕн Бавари, афтид Бавари куы райсӕм йӕхи, уӕд Уӕрӕсейы цас хъӕуы? Мыггаг, картофы мыггаг, уымӕй 20% иунӕгӕй йӕхӕдӕг ӕххӕст кӕны. Уӕлдайджынтӕй, нӕ? Ӕмӕ уый ӕрмӕстдӕр, уый ӕрмӕстдӕр иу куыстуат. Иннӕты куыст дӕр афтӕ размӕ цӕуы? Ома, Ӕви нырма картофы куыст кӕнӕм ӕрмӕстдӕр? Картофы куысты радзырдтон ныртӕккӕ. Зӕгъӕм, нахторы хабӕрттӕ куы райсӕм, уӕд мӕ фӕнды зӕгъӕн, мыггаджы куыст кӕны селекци кӕй хонӕм, уый. Хъӕдгӕроны завод Ирагра. Ӕмӕ уыцы заводы ӕртӕккӕ йӕ бон у 9000 тонны кӕнын афӕдзмӕ. Нӕ республикӕйы хъӕуы Нахторы мыггаг 2000-ӕй гыццыл фылдӕр. 2200-ӕй. Ома дӕм ер абон дӕргъы куыд хъусын, Игорь, афтӕмӕй ахӕм хатдзӕг скӕнӕн ис, ома кӕд нырма уал алцыдӕр зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ нӕу, ома куыд тагъд кусӕм уый, фӕлӕ уӕддӕр республикӕ цӕуы рӕзты фӕндагыл. Куыстуӕттӕ гом кӕнынц, ӕххуыс сын кӕнынц, раст ӕмбарын? Ӕххуысхъуаг ӕмӕ цӕстхъуаг, цӕстдардхъуаг не стут. Исты уӕ куы бахъӕуы, уӕд уӕм се ргом раздахынц ӕмӕ уын баххуыс кӕнынц. Сымах та архайут ууыл. Иу хъуыды мӕ фӕнды зӕгъын. Бамбӕрстон дын дӕ фарста. Афтӕ никуы у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ дзы зӕгъӕм, кӕцыдӕр регион йӕхӕдӕг на все 100% йӕхи обеспечивает кӕны, уый экономикӕ афтӕ гӕнӕн нӕй. Зилдух кӕны, о. Афтӕ гӕнӕн нӕй, уый цард у. Уый цард у. Фӕлӕ ӕз цӕй тыххӕй зӕгъын, цы бынӕтты кусы Ирыстон, цы хӕстӕ йӕхимӕ райста, уым раззагдӕртимӕ и, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Мӕнӕ сӕ радзырдтон, мӕ сӕ мӕ бон у радзурын дӕр. Фӕлӕ афтӕ райсом зӕгъӕм, алцыдӕр нӕ бон у кӕнын, мӕнӕ ма алцыдӕр уыдзӕнис, уый растывӕр нӕу Уый гӕнӕн дӕр нӕу. Уый гӕнӕн нӕй. Стӕй афтид мах нӕ фӕлӕ иннӕ регионтӕн дӕр ӕй сӕ бон нӕу скӕнын. Цыфӕнды диссаджы куыст куы кӕной, уӕддӕр цард афтӕ нӕ амоны. Ме уый тыххӕй зӕгъын, ӕрдӕбон цы ныхас райдыдтон, цӕмӕй гыццыл хъуамӕ уӕрӕхдӕр кӕсӕм ӕцӕгдзинадмӕ нӕ республикӕмӕ дӕр ӕмӕ нӕ бӕстӕмӕ дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй ӕз ӕй афтӕ уынын, мӕнӕ стопроцентная обеспеченность, зӕгъӕм, продукция, уый хъуамӕ кӕна ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе, ӕмӕ уый тыххӕй та хъӕуы коопераци регионты хсӕн. Ӕмӕ уӕд мӕ ныхас фылдӕр разы дӕн демӕ, разы дӕн. Хойрӕгты ӕнгом бастдзинады куыстуӕтты ӕмгуыст дарддӕрмӕ парахатдӕр куы нӕ кӕна, уӕд хибарӕй цард никуы уыдзӕн. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ ныхас гыццыл ӕндӕр уыди, демӕ разы дӕн, абон дӕр уыцы хъуыды загътай. Ома ныртӕккӕ министрад дӕр, республикӕйы разамынд дӕр алцыдӕр аразы, цӕмӕй республикӕйы бон уа йӕ цӕрджыты куыд фылдӕрмӕ гӕнӕн ис, афтӕмӕй алцӕмӕй дӕр бафсадын. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг ӕнгом кусын иннӕтимӕ дӕр. Стыр Иу ныхас ма мӕм фӕнды зӕгъын. Хӕрзцыбырӕй, Игорь. Хӕрзцыбырӕй. Мӕнӕ ацы чызгмӕ лӕппу куыд кусынц, нӕ, афтӕ уый дӕр уыди республикӕйы программӕ. Нӕ? Ӕртӕккӕ дзы ер дӕр ма кусы агентство развития региона ӕмӕ дзы скодтам тынг бирӕ программӕтӕ. Мӕнӕ ацы теплицӕты куыст дӕр. Ӕмӕ дзы 35 теплицӕйы уӕлӕмӕ уӕрст ӕрцыди ӕнӕхъӕн Ирыстоны ӕмӕ ӕртӕккӕ хъазуатонӕй кусынц. Афтид ацы дыууӕ адӕймаджы не сты, бузныг сын, фӕлӕ сты бирӕ. Ӕртӕккӕ ма уыдон дӕр хъазуатонӕй кусынц. Емӕ се ппӕтӕн дӕр бузныг. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, зӕххы куыст кӕддӕриддӕр зын уыди, фӕлӕ зӕхх ды куы уарзай, уӕд дӕ уый дӕр бауарздзӕн ӕмӕ дын дӕтдзӕн хъӕздыг тыллӕг ӕмӕ бӕркад. Не ппӕтӕн дӕр мӕ цӕст уарзы рӕсугъд хъуыддӕгтӕ, бӕркадджын фынгтӕ. Мах та ногӕй фембӕлдзыстӕм нӕ радон программӕйы.